ต้องมีตัว index ส่งไปด้วยนะครับเพราะถ้าไม่มีส่งไปนะครับเราก็จะไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังคลิกตัวไหนอยู่นะอันนี้คือประเด็นแรกนะที่เราทำนะครับอันนี้เพิ่มตรงนี้นะใครจะไป copy จากข้างล่างก็ได้ you can copy it from the delete function just rename it to edit product alright times you will see that when you use AI like a ChatGPT or Gemini or some other Claude code and so on they will not write this kind of function style they will use mostly the arrow function the modern function declaration style but as I explained before all of those other form classical style cannot support hoisting so that's why using function will be the safest way for the newbie okay for the new web developer so that's why I focus mostly on the basic or classical function development style okay so let's try to function edit product okay this one and also we have the index here that we want to delete right okay so now we know which one to be deleted okay so let's try to do this thing make sure that everything is working well we try to pass the index to the edit product function right so that's why we have to check whether the index is a correct one or not by you can console the log or you can alert it okay let's try to see the result so this means that whenever I click the edit button it will pop up the alert message with the index of the item I click alright นะครับการทำนี้ก็คือเราเช็คนะว่าเราคลิกแล้วเราได้ตัว index 2 ตัว product ในการลบหรือเปล่าอันนี้ที่จะเพิ่มไม่มีอะไรนะครับขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในบรรทัดที่69ถ้าใช้โค้ดของอาจารย์นะครับก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป on click edit product ใส่ index เป็น parameter เข้าไปเหมือนตัว edit product นี่แหละครับเปลี่ยนชื่อนิดเดียวและในขณะเดียวกันก็มีฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า edit product ก็มี index แล้วก็เลย index แล้วไปดูผลลัพธ์กันผลลัพธ์ก็เราคลิก edit นะครับต้อง pop up นะครับเป็นเลขนะครับ0นะตัวนี้ก็เป็น1นะครับเพราะ index เป็น012นะปกติเรียงกันไปไปเรื่อย alright nice นะครับแสดงว่าฟังก์ชันนี้ทำงานนะครับมันใช้กันได้แล้วนะครับอันนี้เป็นข้อดีที่เราควรจะเช็คเสมอนะครับเราคิดว่าเราอยากให้บั๊กมันน้อยลงนะครับก็ต้องไล่เช็คทีละสเต็ปอันนี้เรามั่นใจแล้วว่า edit product นี่มันทำงานได้แล้วข้างในนี้ต้องทำอะไรครับข้างในนี้ถ้าเราเขียนเป็นโลจิกเบื้องต้นก่อน the logic the task that we have to do is we have to starting show the model or show the dialog first right okay and if we want to show the model it means that we have to update the data inside the model too alright okay let's try to show the model first so you can say that if you want to show the model right you can copy the idea from the add product thing because the idea of the model is here in the add product similar to the pop model function here something like this okay so you can call pop model here to show the model so it is quite simple okay this is pop model we have already created the function for this alright the pop model function is here it digitally find the model ID and then just show the model the idea is quite simple alright so it means that if we click here edit you see the model should pop up okay actually it is the add model okay similar to the add model but what we have to do is that we have to try to fill in the existing value right we have to try to get the data from the product information here the name and the price and fill them in the product name and price input box here alright how to do that it means that before show the model we have to okay update see the price right update or show the price update the products name and price right in the model and this will be exactly similar to the add function because in the add function add product function you see that we try to find the name and the price here right since the beginning so we can copy this two lines okay first alright and then we just show the model with this value alright so it means that what we have to do is doing something similar to this one update is p name right this is the value from the model right this will be assigned to what to p name dot text content okay right equal to the value from the
product itself, which is from this array, right? The products array here. Okay. And we know the index, right? So that's why it is quite a piece of cake with the products index, right? This is the product that we select. And what we want to get is the name, right? The product name. Because in our product array, if you take a look up here, you see we have the name, which is the key, we have the pricing, right? So that's why we do this, we will get the update. And we do the same thing for the price, okay? P price here will be equal to product index dot price. Okay, all right, perfect. Okay, after updating these two fields in the model, when you show the model, you will see the existing products information, and that's it. All right. Okay, let me show you the result first. So whenever you click the edit function here, you should get, oh no, not the text again, my bad. This is the input, right? Can have to use dot value, not the. And this one is my bad also. It is not dot value. It is the component itself. Okay. So this is the problem of copy and paste. Okay. Firstly, you have to find the item here, right? The content or the HTML element, and then we just change its value. Okay. All right. So let's try to click the edit here. You should get the name and the price this time. Okay. For the second product, for the third product. Okay. So this is how we get the data for the existing product information. But the problem will happen, okay, after this, okay, and actually this caused some kind of unpleasant thing, unpleasant event. Because when you click this thing up, right, you see edit with this data. When we try to click the add button, you see that there is the data, existing data remaining in the model. Because you don't clear the data when you click the cancel. So we can do many choices to solve this problem. If you click the edit button, it shows the data, right? But if you click the add button, the data here shouldn't be shown. So what to correct is that whenever you click the add button, you're going to have to clear everything inside the input text box. Okay, so it means that when you try to do something similar to this one, when you would like to show the model, let me check where is the show model function in the okay, in the add button. So let me check the add button first. The add button is here, right? We call it pop model directly. Okay. So it means that whenever we call the pop model here, it will show the model, okay, without clearing the data. So that's why generally when we want to add the product, what we can do is to clear the data here first. Okay, when we show the model in the pop model, right? But the problem is that currently we don't know whether the current function is add or edit, right? Because you see that if you take a look at the code, okay, let me explain it. When you click the edit product here, you call pop model. When you click the add button here, you also call the pop model. You call the same function pop model. But the pop model, it doesn't know whether you are clearly working with the add or edit function, right? So that's why it just pop up the model or show the model and that's it. So that's why if we want to make sure that whenever we click the add button, there shouldn't be anything inside the two inputs here, we have to clear the data. We have to make the value inside the text box as the blank string. Okay, I'll clear it. Okay, so we can do it in several places. But one of the simplest places that we can do is that we can try to, for example, do it in this one. In the closed model also, if you want to do it, you can, whenever the user close the model, you clear everything, clear the existing data. You can do it here if you want. Okay, so this is one solution. Okay, or another solution, you can clear it before pop up the add model. Okay, but I think the simplest way right now is that you can, whenever the user close the model, you can clear the data. You can close the model. Okay, so let's try to do that. Okay, and what we are going to do is very simple. Also,
we are going to do something quite similar to this one in the closed model here. Before closing the model, we're going to have to clear user input. Right, and it should be something quite similar to this one. You can copy this. Okay, to be the blank value. Okay, the empty string. Alright. Alright. So this is the way that we clear the user input and then we close the model. Alright, nice. So it means that every time we close the model, we clear the data. So let's take a look at this one. When we click the edit, right, we see the data, but when we close this one, okay, and we add this thing, you see the data has been gone. Okay, nice. Okay. When you click the edit, okay, you get the data. When you close it, the data has been gone. You could see some kind of data changes. Like let me swap the location to see whether it will be better or not. Okay. We close the model first and we clear the data later. Let's check this one. Close. Okay, it's still be seen. Okay, a little bit because the model closed very fast, not too fast. So that's why even you switch the location, whether put it below or above, it doesn't matter. Okay. But the idea is something quite similar to this one. We close the button. Okay, we do this. If you would like to make this thing nicer, okay, to not see this kind of effect when you click the close here, you see a flash about data reset, right? What you can do is to add it here in the add pop-up. It should be much better. Okay. So when you try to pop up the add button, you just try to add these two lines of codes. But that will be a bit tricky because the add things is on the pop model here. You have to create a new function. So that's why I will neglect this because it is not very essential. Alright, so next thing that you want to do is that this is optional, but this is a good thing to clear the user input before closing the model or click the add button. Alright. So let's try to keep on with the edit function here. Right now, the last thing that we want to do is that when we click the edit product function here, we see the model, right, the pop-up, and then we get the result. After getting the results here, I mean the product, existing products information, we want to click the save button here, right? But if you click the save button right now, it will add the product because we reuse the add model, right? So it means that let's try to click the save button here. You see that it add the product. So this is not what we want because in reality we want this thing to be the edit function. When I change this thing and click save, it should update the existing product, right? But when they click the save function here, it will be the add function because you see this one. The add product function here has been binding to this model. If you take a look at this model, okay, you see that when we click the button, it calls add product function. So even if it's the add or edit dialog, it will jump to the add product function, right? So this is bad. So what we want to do is that we want to know whether currently it is the add or edit function. We have to know this information beforehand. Otherwise, if we want to reuse this code add product function here, it will always add the data, right? So in order to make this thing more understandable, I will try to rename this function add product. Okay, if you take a look at this one, shop.html, let me recap again. The dialog is here in shop.html before the end of the HTML, before the script source here, right? You see that this dialog is, shareable between add and edit functions. So that's why you want to reuse this dialog, okay? But right now, this dialog, when we click the save button here, it is binded to only the add product function, right? So that's why it is not nice, okay, because if you always jumps to this add product function. So let me rename this a little bit so that you can understand that we are really reusing this function for the add function as well as the edit function. So let's try to modify this one a little bit. I would like to say that this will be add and edit function. Okay? So let's try to say that this will be add edit function. Okay. So I will use both add and edit term here.
so that we understand that this is for both adding and editing the product. If you don't want to do this, it will be a little bit more complicated because you're going to have to write another or create another function or even another dialog. You cannot reuse the code, right? So let's try to rename this one to be add edit product. Okay, all right. And right now, how could we know that clearly the user is adding or editing? We have to have another global variable in our shop.js file so that we can know that clearly the state of the user is either add or edit. All right. Okay. So if we come to the code changes, because right now, if you click at the button here, the add button here, the add button is in here, right? The add button in the HTML file, in line 27. You see that we can just call pop model. Okay, this is the problem. Because when we call just the pop model, we will not know exactly this is for adding or editing or something, right? So we don't know exactly. Okay, so that's why what we can do is that we can pass the data here, saying that this is for adding things, or we can try to also do anything other thing else. Okay, to make sure that we know that clearly the user is adding or editing. คือตอนนี้เรามีปัญหาว่าเราไม่รู้ว่า user กำลังจะ add edit เพราะเรา use code ร่วมกันนะครับ dialog ก็ code save ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นมันทำได้หลายอย่างครับเช่นเราอาจจะ add parameter เข้าไปตรงนี้ที่ pop model นี่ให้เรารู้ว่าตอนนี้เขากำลัง add หรือว่า edit หรือเราสามารถสร้างฟังก์ชันใหม่ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับที่อยู่ตรงนี้เนาะที่เกิดขึ้นแต่เนื่องจากว่าการไปเพิ่ม parameter ที่ pop model นี่มันจะทำให้ผิดวัตถุประสงค์นะครับของการเขียนโค้ดละมันไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราจะต้องการละมันกลายเป็นเรื่องการไปเพิ่มนะครับตัวข้อมูลแต่ว่าไปแก้ไขฟังก์ชัน pop model นะครับก็จะทำให้ผิดคอนเซ็ปต์ไปนะครับแต่ความจริงก็สามารถทำได้นะแต่ว่าเพื่อความง่ายนะครับเราจะเปลี่ยนฟังก์ชันนี้ pop model นะครับเป็นฟังก์ชันอื่นแทนนะก็คือให้มันเข้าใจว่าเราต้องการ add product นะครับแต่ว่าเนื่องจากในโค้ดของเราเนี่ยเรามีฟังก์ชันชื่อว่า add product ไปแล้วเราเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเนาะดีเลยนะครับจาก add product เราเป็น add edit product ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะขอเปลี่ยนตรงนี้จาก pop model ใน HTML นะครับบรรทัดที่ 17 เนี่ย I would like to change this one to make it more sense. I would like to call add product instead. Alright. The reason I have to do this is I want to know that the user is really adding the product. So that's why I have to make a new function add product here. Alright. So let's modify this first. Okay. And then next what we have to do is that we have to create this function in JavaScript because we have renamed it to add edit product beforehand, right? Okay, go back to JavaScript again. So let's try to add it around here before add edit function called function add product. Okay, so in add product function here, you can guess that what we have to do is very simple. We can just pop up, right? Pop up the model, show model. So we can say pop model, the function that we have created before, this function pop model. Okay. But before that, we have to note that this is the add function. Okay. So this is for add, right? So what we have to do is we have to create a new global variable. Okay, and you create it on top here. Okay, on the very beginning. Okay. So this I want to create it around here. On very beginning here. This is the add or edit mode. So I'm going to create the new variable here, mode. Okay. By default, it will be the add function. But actually, you can set it to be a blank string if you want. Okay, create a mode here saying that the default mode right now is the add function. This function. Right. And this is the global variable because I want it to be updatable, shareable between all functions in this page. Right. Right now, after having this variable, the new variable var mode here, let's try to scroll down. And then we want to say that the mode is add. Okay, so this is the first way that we want to do. And also we do the same thing for the edit function. When we call the edit function, right?
edit product here อันนี้ทันอยู่เนาะแค่เพิ่มไปทางนี้นะครับ mode ทางนี้and product ฟังก์ชันไหม Okay, we are going to do the same thing for the edit product function here. We are going to set the mode to be edit so that the user know that currently we are working with the edit mode. Right. So this is like a flag saying that which is the current modifying modes, either add or delete, or add or edit here. Sorry. Right now, this is a nice variable. After doing this one, we can differentiate between the save function of the dialog right now. Because previously when we pop up this thing, right, we don't know when we click this one, it will be add by default, but we don't want to do that. We have to check whether the current user mode is either add or edit. So that's why we need to add the mode variable here. Everything is still working. Okay, the pop-up should be shown like the previous one. But the concept is that what we want to do is to just having the mode here. So if you have the new add product function, I do recommend to move these two things. Okay, I mean clear user input at the beginning of the add product function insert. Okay, move it from close model to here, so that there will be no flickering updating when you add the product. Okay, when you click add the product here, you will not see any update. Okay, similar to when you close the product. So this will be with a better user experience if you move it here to the add product. Alright. And you see that in order to make this code much better, right? You see that we use the pop model and close model several times. A lot of time we have done something similar to this, right? So that's why mostly I prefer to extract this variable, okay, to be the global variable. I mean, I would like to find this thing since the beginning, so that whenever you run this code, it will not spend or waste time looking for the ID my model. Every time you click the close model or add or edit function. This is optional, but I recommend to do it because it will make your code faster. Okay, so you can move this function in the mock model to be the global variable. Okay, outside the function means the global variable. Okay, and what we have to do is just only do this. And next time when you would like to call the model, you didn't have to find the model. Like for example, like the close model, you just call my model.close. It will be faster. Okay. Just show and close because you have already found the model here using this selected. As well as these two variables, okay, you see name and price here. If you would like to, if you know that you use this thing a lot, several times in many functions, what you can do is that you can try to make it a global variable. Okay. So for example, you can copy this two line of code, or you can just copy this one. To make this thing more efficient, you can try to make something similar to this one. You can create a new variable, for example, pname equal to this thing, and also do the same thing for pprice. If you create it as a global variable here, it will be perfect for the later usage. If you use it several times, always using it. Okay. So make it a variable will make your code faster because it will not take time to look for this one anymore. And also your code will be shorter. You just call this thing pname and pprice. You have to find it several times. Alright. And also this one because we have done finding the pname, right? So just call this one. You don't have to do this. Actually, you can delete this two line because we just find this one, right? Several times. We have find this reference beforehand, so you can comment or delete this right in the end in the product function. Because you know that what you have to do is just recall the pname, the value, and also the price. Okay, so this is optional things. Alright, so if you don't want to do this, it's alright, but what I want to mention is that
anything that you select often, you always use it or use it several times. You can try to find it and set it to the variable, global variable, and then later you will be able to use it without finding it again. Alright, the last thing that we have to do is that after modifying a code a little bit similar to this, okay, we are going to complete the edit function. So we know that the code that we are using right now for the edit product, the function that we have just renamed, is products.push, right? The push command is to add the new value at the rear of the array, at the end of the array. นะครับ function push นี่คือ function ที่ add สมาชิกเข้าไปที่ท้ายสุดนะครับของ array นะครับเราถ้าอันนี้ก็คือบอกกับ add ใช่ไหมอันนี้คือ add แน่นอนแต่ edit เราไม่ทำแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้น edit เนี่ยเราก็จะทำการใช้อีกโค้ดหนึ่งคราวนี้เรามาดูก่อนว่าถ้าเราจะทำให้โค้ดมันถูกต้องต้องแยกให้ออกก่อนใช่ไหมครับว่าอันไหนคือ add edit อันนี้คือ add แน่นอนเขียนโค้ดอย่างนี้ก็ต้องตัดสินใจง่ายๆนะครับ if mode นะครับเพราะเรามีตัวแปรชื่อ mode อยู่แล้วใช่ไหมถ้า mode เป็น add นะครับก็เอาโค้ดนี้ไปใส่นี่เลยโค้ดนี้เลย right อันนี้คือโหมดเป็น add ใช่ไหมครับก็ให้ product push ใช่ไหมครับตอนนี้เรามีตัวแปรชื่อโหมดเอาไว้เก็บไปแล้วว่า user เขาเลือกอะไรมาเนี่ยถ้าเขาคลิก add product มันก็จะเป็นโหมดเป็น add ถ้าเขาคลิกไอ้นี่ edit นะอันนี้ delete เราไม่เกี่ยวเนาะเนี่ยอันนี้ pop model อันนี้ close model นะ add product อยู่นี่นะถ้า edit อยู่นี่นะครับโหมดเป็น edit นะครับงั้นตัวโหมด edit เนี่ยก็จะเช็คด้วยตัวค่านี้นะเพื่อความชัวร์แล้วก็ LC อีกรอบนึงก็ได้นะครับทั้งหมดเป็น edit นะครับก็แน่นอนว่าโค้ดตรงนี้จะเปลี่ยนไปจะไม่ใช่ push แล้ว so if this is the edit mode it is much simpler what you have to do is simply use the index right but the problem is that the index is here in the edit product function alright so you cannot share this index to the add edit product function because the index variable here is local variable. It is usable only in the edit product function. But here we don't know. The code that we want is something similar to this one. We want to get something quite like this. Okay, products index. Okay, dot name equal to p name dot value. Right, and also the price. So this is definitely for index. It is something quite simple. For p price value because we have the variable p name and p price from here but the big issue is that we don't have this variable index you see in this thing there is no parameter namely index or we don't declare any variable namely index in this function yet but the index that we want to use is here in the edit product function how could we share this thing to this function Okay, the simplest way is that we gonna have to create another global variable, okay, to be shareable in any function. Okay, so let's try to make the another variable to keep the index. Okay, so let's scroll up to top here again. Okay, under the mode here, I can create a new global variable. Okay, this is for the edit index. Okay, I could say edit index. Okay. And you can set the initial value to be anything you want. I set it to be 0. Okay, right now, edit index here. And the purpose of this variable is just only to remember, okay, the index that you want to edit and share it to all other functions. Otherwise, I will not be able to know which item that the user want to edit. ถ้าเราไม่มีตัวแปรนี้มันก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเรามี local variable index ตัวนี้ที่ได้มาจาก user แต่เราไม่สามารถเอามาใช้กับฟังก์ชันนี้ได้นะเพราะมันอยู่คนละฟังก์ชันกันตัว index นี้เป็น local นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะง่ายๆอย่างนี้นะเราจะคีป index นี้เราจะเขียนว่า edit index นะครับก็คือ index แค่นั้นเองนะจุดประสงค์คือตรงนี้นะครับเพื่อเก็บตัวแปร index นี้เอาไว้ใช้พอเราเก็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว if we have done this and just will be simple because we just replace this index with edit index. And that's it. Now we should be able to update the product.
Alright, let me show you the result first and come back to explain this thing one more time. Alright. Okay, so let's try to see the result. Let's try to complete the add function first. Whether the add function is still workable, when you click add, it pops up. You can add anything. For example, necktie. Okay, and save it. You should get a new product here. Okay, if you want to edit it, you can click the edit button. You get the previous value. You can change it to anything else, like example socks. Saying that this will be 59 baht, and click save. You see, it updates. Okay, perfectly as you want. It means that the function has been complete right now. Okay, so let me recap this again. What we have done is that firstly, we create two new variables. Okay, the mode for understanding whether the user is adding or editing. The second one is the edit index, the global variable that keeps the index of the item that we want to edit. Okay, and then if we scroll down, okay, we will see that we modify the add product. We create a new add product function here, clear the data, okay, and then change the mode to add. Okay, this is the add product. And we reuse the add product function beforehand to be the new name add edit product. Okay, and then we check the mode whether it is add or edit. If it is add, we just push the new value to the array. Otherwise, if we edit things, we just use the edit index, the thing that we want to modify, and change it to the new value. Okay, and close the model and so on. We have also the edit product function here that whenever we click the edit button, it gets the index of the item that we want to delete. We save that index in the global variable. We change the mode to edit, and the rest is just something that we have done. Oh, we can do this thing. Can delete these two lines also because we have already done that before period and price. So these two lines are not necessary anymore because of this global variable. Already done it. Alright. So it works like a charm. Right now, when you click edit, you get the value. You can modify it too. แต่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ edit function นะครับก็น่าจะพอเข้าใจโค้ดเลยเนาะจะสปริตให้ดู2ด้านเลยนะครับแก้หลักแล้วจะเป็นตรงนี้นะครับ add edit product กับตัว edit product ใครอยากดูฟังก์ชัน edit product ไปดูทางซ้ายนะครับใครอยากดู add edit product ไปดูทางขวาก็อยากให้นักศึกษาทำความเข้าใจกับตัวอย่างนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนหลังๆนะครับในโปรเจกต์หรืออะไรเนี่ยนักศึกษาจะมีการทำงานที่เป็น CRUD ที่เป็นเบสิกอยู่แล้วนะครับก็อยากให้เข้าใจถึงแม้มันจะยังไม่ใช่โค้ดที่เป็น professional code ก็หมายถึงว่าโค้ดที่ในชีวิตจริงแล้วก็ไม่ได้เขียน 100% นะครับแต่มันใช้งานได้นะใช้งานได้มีความประสิทธิภาพระดับหนึ่งมันจบแล้วแต่มันเป็นอะไรไม่รู้สักอย่างใช่ไหมอ่านข้ามไม่ถูกใช่ไหมอันนี้ไปดูตรงรอแอนเนาะคือตอนเราคลิกแอนโปรดักต์เราอันนี้เรารีเซ็ตเนาะรีเซ็ตค่าซึ่งตรงนี้เพียงแต่ว่าที่เราทำตรงนี้ไปแล้วเราทำตัวนี้มีใครใช่ไหมครับตอนนี้เราต้องมีรอบใช่ไหมคือตรงด็อกิเมนต์มันคือโค้ดเดียวกันใช่ไหมอันนี้ก็ยุบลงมาเหลือพีนี้กับแชร์ที่เราจะลบหมดลบข้างหน้าเนี่ยก่อนที่เราจะใครใช่ไหมเราได้ต่อทั้งหมดนะครับรั่วเลยผมจะทราบแบบกล่องที่นี่กล่องเป็นร้อนไหนวะกล่องเลยก็จะกล่องต่อของมันไม่ได้มีอะไรที่กล่องแต่ต่อไปก็จะเป็นหมวดเป็นนี้นะครับเสียงหมดตอนนี้คุณไปโกโก้ที่เป็นโกโก้เลยเรื่องไปดูในใจเช็คดู
ตอนนี้ถ้าหมดเป็นไงใช่ไหมครับแล้วพุชใช่ไหมครับดีเนี่ยเพราะว่าพีดีคืออะไรคือกล่องแต่ไม่ได้อยู่ค่าอยู่ในกล่อง บินได้ยา ค่าที่กล่องจะเป็น ฮะ กล่อง บินได้แล้วได้มอง ไม่ได้ใช่เพื่อนมินอะไรอยู่ ก็เลยเป็นเหตุการณ์เลยเป็นกล่องที่เราอยาก นั่งเพื่อนมินเมื่อวาน ที่อยู่กับการจะเรื่องคนออกนะครับเราเองเป็นการเรื่องคนออกเดี๋ยวจะไม่ออกทำดูมันมากรองแล้วมันยากอย่างเงี้ยแต่รุ่นพี่เป็นคนออกมาให้ก่อน จะ นี่แต่วันนี้เดี๋ยวเราต้องซ้อมไปก่อนตัวอย่างที่คล้ายๆกับที่ปีที่แล้วทำเท่ากันเป็นง่ายกว่านี้ผมว่าเราจะทำ ไม่มีความหมดเป็นเขียนอะไรครับ อะไรครับเราก็เท่ากับอะไรก็ได้ครับถ้าเอสหรือดีก็ได้นะครับเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เครื่องหมายของพูดเนาะแต่เอสก็ได้ครับเครื่องหมายของพูดกับ ยังมีภาษาอังกฤษ เครื่องหมายของพูดนะเครื่องหมายของพูดเลยเครื่องของพูดนั่นแหละแล้วก็เอสครับก็คือตัวนี้จะไว้เก็บโหมดครับว่าตอนนี้เราจะเป็นเอสหรือดีข้างบนมีแค่นี้ครับกับแปล2ตัวมัน ช่วงข้างล่างไม่ต้องแก้ เราเช็คกับ2ตัวนี้ได้ไหมครับสองฟังก์ชันอย่างไม่ใช่ที่เราแก้เนาะแต่คือถ้าเป็น edit ฟังก์ชันเราก็แก้แบบนั้นถ้าเป็น add edit product จะเป็นลองดูที่จะไป ไม่ไปเอ็นก็ไม่ไป เราต้องไปดูแล้วว่ามีอะไรผิดพลาดไหมเราไปไล่ดูสิครับอันนี้พอแอดมันป๊อปอัพขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราไปดูที่คอนโซลครับสีแดงไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่อันนี้คือหารูปไม่เจอ3รูปนี้หาไม่เจอแต่เราต้องคิดแอดก่อนคิดตั้งแอดนี่ก่อนเดี๋ยวมันจะโชว์ว่าเลือกแล้วเรากดเซฟเลยครับหรือว่าเราไม่ได้บายเข้ากับตรงนี้ไม่เป็นไรมันไม่ขึ้นแสดงว่าต้องเข้าไปเช็คแล้วว่าในฝั่งในโค้ดของเราครับไปดูที่โมโดเนาะก็คือตอนที่เซฟฟังก์ชันใช่ไหมที่ชอบเอสแต่ตอนที่ S เนี่ย edit product นี่นะครับก็คือตอนที่เราจะทำการ extract ฟังก์ชันนี้เนาะเริ่มลงโค้ดกันนะโค้ดอันนี้คือตอนที่ add product ใช่ไหมครับอันนี้ reset แล้วเนาะนะครับโหมดเป็น add โอเคแล้วก็ edit เราไปดูที่ไอ้ชอบเลยใช่ไหมเราแก้เลยนี่ครับแล้วยังเป็น add product อยู่อาจารย์เปลี่ยนชื่อเป็น add edit product แล้วใช่ไหมตัวนี้มี edit ด้วยเป็น add edit product มันก็เลยหาฟังก์ชันนี้ไม่เจอครับเราไปดูอีกทีนึงกดแอร์ก่อนดีกดแอร์ก่อนดีเอาทีละอย่างเลยเช็คแอร์กันว่าให้มันเบิร์กันมาได้แล้วแต่ว่ามัน undefined มันซึ่งไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรเป็นค่าที่เราทำไปไม่ถูกเนาะกลับไปก่อนไม่ต้องเป็นไรไปดูคนเลยก็ได้เดาได้เลยคือที่เอาไป JS นี่เนาะมันเข้ามาถึงนี้นะครับมันมาถึงนี้แล้วนะทีนี้พอโหมดเป็น F ใช่ไหมครับมันต้องทำตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้แปลว่า IP name .value เนี่ย p file .value มันไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะตรงนี้เราไปดันใส่ .value ไปตั้งแต่ตอนนี้แล้วตรงนี้เราต้องการหาแค่ว่า p name คือกล่องไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้ .value ยังไม่เอาครับลบตรง .value ออกไปแค่นั้นลากอันนี้คือต้องการหาว่ากล่องไหนคือ p name หรือ p file เฉยๆอย่างที่ค่ายจริงเราก็เสร็จ .value ตรงนี้จะได้คำนวณเราไปไม่ได้ มันก็เลยขึ้น undefined เพราะว่ามันมาแล้วค่ามาแล้วแอร์ทำงานได้แล้วedit ก็ขึ้นแล้วใช่ไหมลองแก้ค่าดูดิครับแก้ในกล่อง edit ด้วยแก้อะไรก็ได้ค่ามันเปลี่ยนตอนเซฟไปไม่ได้แล้ว ไม่ต้องคอนโทรลเองเพราะว่าถ้าคอนโทรลเองคือมันจะเป็นกลมๆกันเหมือนกันนะน่าจะเต็มนี่คือ ไม่ใช่ครับก็ย้อนหลัง ตรงนี้นิดเดียวแต่ตรงนั้นที่เปลี่ยนแล้วไม่ใช่หรอ ไม่งั้นเดี๋ยวคือดับแล้วมันจะไม่ได้ มันมีคือนี่ไง กิโลโอ้ยจะเปลี่ยนประกาศเปลี่ยนให้น้องเป็นอันนี้ไม่ได้ให้โอกาสให้พันเดียวให้โอกาสพันเดียว
ข้อนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมี mock up lab test นะครับ so we are going to have the mock up lab test very soon so it give you 15 minutes for the preparation. It means that if you want to download any document, okay, the previous files and so on, just prepare it, okay, because we are going to have the mock up lab test and it will be in an offline mode.